ceritanya pada hari ini Mayang pengen ganti pijakan mesin obras dan dinamonya. Berhubung ini mesin obrasnya udah lumayan lama, jadi ya pijakannya udah nggak berfungsi dengan baik sehingga saya harus ganti yang baru. Salah satu kewajiban seorang penjahit itu ya dia harus mengerti dan paham yang nukang-nukang kayak gini, ujung-ujungnya secara tidak langsung jadi tukang mekaniknya sendiri. Dan bahkan saya punya toolbox saya sendiri, toolbox khusus perlengkapan untuk diri saya sendiri. Pertama-tama kita akan gunting dulu. Jadi ini saya akan rombak habis semuanya, dibongkar semuanya. Karena harus diganti ininya, harus diganti. Nah, yang ini kan yang lama kan, jadi ini saya akan copot ini. Nanti akan diganti dengan yang baru. Ini pijakannya yang baru. Mari kita coba hasilnya. It works. Yay. Oke, begitulah ceritanya setelah memperbaiki mesin obras dan mengganti pijakan pedal dan dinamonya. Oke, see ya.